Hello guys, tabokhe. Ang program mo thang tonggo. Program ya sangnai ani kemai kalaye hingga bo tika he program mo thang baila hang kebon jagawo. Ano thangga di ho kisa ngeba. Ang cerai rok phaijak anti tetro ketha hingga te kila rok botong kho hingga te yang para bung rok tong baila hang mora sing parata yang di rok thanggai borok mananya gari phai tonggo. Tabok sokoti taibo ang monokol khaijak hingke nai tongni nirongno program thangai borok samani phunuk tongnai ang bakrangai tongri tabo okawani borok reading tongbal ha ang pu tum phalaman thaipan borok khalani ha tabo ang borok khabal hangke sai bikateng ro Dia sang tabo okazak. Hai hasi ditete. Hi guys. Sari ka hasi tana. Sang tabo biang thanai. Sang tabo bilonia thanai. Isa sini program otong tini. Nai tong wai naro kisa. Sang tini ti kisa kompis rasra khai te sang tini kisa mama sanai. Tabu tum phama zora gore balai khaba. Kesang ma din bong lian bagai. Do nai tong wai. Hi. Justru from Sari Kaham, Sengtabok program thangai tong ledeng lai zak. Ne chini program tong man bangai. Ang kita bai channel na khak pure chasot khai khai belai na hamnai. Ban bailan kha hamnai. Abi ka sadam ya. Khar thang bal. Aba. Allah kheme. Gedang ke sodi. Akhirnya dal saja. Ni apa gua tiba ini program cancel lang pala ha. Tabok thai hết thang lại tọc lạc ha. Tao bahai mai sama li ya. Nó khale hay nè. Apa tadi sawan hang ke mung sing. Sapa khanda. An mo kol baisha naklai jam कर. Moro sahaba ke ne bablo baja. Nó đã là bà sabo. Họ thì cái na. Nogor jara so khaijak thang tong thang program mo nai tong di ang borok samani nirona phunogui tong nai ke order program ya sang nai committee ba kok salaijak ke bo oro phaila hangke ang malai phadi hanai sao nirona phunok tong nai borok malai mani rok nai tong di ang bekerang di tong. Hello guys, tabo ke sok khaijak oro program mo da pri abotong ge ang bablo utong ta ka phagra de Ang tak bai ma lai ye, ti tak sok phai dro, mok tu thung do mok thok khai tong. ko Hai guys, Sengtabok jotong zak chin tim jotong tongo. Mela committee Bon blog bisa subscribe khai te comment rak lai de khai te sini bai bai. Te actress type na ana bisa subscribe khai dia ni tu channel na Samit Chamatiana tu na ham bai. Jara Mela committee tong Angkun sana mu saya leng sak tabo. Botini Mela ko Montesano bhai উপস্থিত করতে বাবুই program bhai bai ke bhai ma tong ka আং বরিয়া মেলা কমিটির পক্ষ থেকে Bai ma tong pura khai tak khusing kha tak din prothom mas program mas pai nai te sili ang sat. বটনি মোন্টেসনো ভাই উপস্থিত হন
Ano polo kaita? Ano polo kaita? Mày thì là mày đó đó mày. Kaya ang tinitro lama zara to dari angke dalam ratang sinai nai toli te kasih blog ang dalam ratang menurut nai bye bye ani blog nasi kepala